حضرات السادة القضاة السامين، حضرات الأساتذة، حضرة السيد رئيس الهيئة العليا لحقوق الإنسان والحريات العامة، حضرات الزملاء الأفاضل، الأبناء والبنات طلبة المعهد الأعلى للقضاء، وأرى عدد من الوجوه المعروفة لدي، سيداتي سادتي، يحصل لي الشرف اليوم أولا كقاضي بالمحكمة الإفريقية لحقوق الإنسان والشعوب، وثانيا كمواطن تونسي أن أتناول الكلمة أمام هذا الجمع الحفيل من المختصين ومن القضاة ومن أعضاء السلك الدبلوماسي، وأن أعبر عن اعتزازي بهذه الزيارة التي يؤديها وفد المحكمة الإفريقية لحقوق الإنسان والشعوب إلى هذا البلد، وأيضا عن اعتزازي بما تم يوم أمس من لقاءات مع فخامة رئيس الجمهورية، مع السادة الوزراء، وزير المؤسسات الدستورية والمجتمع المدني وحقوق الإنسان، السيد وزير العدل، السيد وزير الشؤون الخارجية، وما تم خلال المقابلة مع السيد وزير الخارجية من حفل بتوقيع الإعلان الاختياري الذي بمقتضاه تقبل تونس تطبيقا للمادة 34 فقرة 6 من البروتوكول المنشي للمحكمة بولاية المحكمة الإلزامية فيما يتعلق بقبول الدعاوي الصادرة عن الأفراد والمنظمات الحكومية. فإن كانت تونس قد صادقت على البروتوكول كما ذكر بذلك السيد الوزير، فإنها لم تخطو الخطوة الأخيرة، فهي صادقت على البروتوكول ثم رشحت أحد مواطنيكم للجلوس بالمحكمة، وها هي تخطو الخطوة الثالثة والأخيرة بقبول ولاية المحكمة فيما يتعلق بمرجع النظر فيما يتعلق بالعرائض الصادرة عن الأفراد والمنظمات. فاسمحوا لي سيد الوزير بأن أعبر لكم مرة أخرى عن شكرنا للحكومة التونسية لهذا المجهود الجديد الذي قامت به، وأن نعبر لكم على كما قال سيد رئيس المحكمة سيلفا موريل أن هذه سابقة لم تحدث في الدول الأخرى التي زرناها، وإن شاء الله تكون فاتحة عهد لتنسج الدول الإفريقية الأخرى على منوال الجمهورية التونسية. اسمحوا لي الآن سيد وزير كما تفضل بذلك السيد رئيس المحكمة بأن أقدم لكم عرضا موجزا عن المحكمة الإفريقية لحقوق الإنسان، إجراءاتها واختصاصاتها وأيضا فقه قضائها، وثم بعد كما تفضلتم بذلك نفتح لمن يشاء إمكانية التدخل وإلقاء الأسئلة، والرئيس سيلفا أوري وزميلتي الفاضلة السيدة شفيقة بن سولة وأنا سوف نجيب إن كانت لنا إجابة طبعا على أسئلتكم. شكرا لكم، وأستسمحكم أن يكون هذا التقديم باللغة الفرنسية نظرا لأن رئيس المحكمة لا يتقن الآن اللغة العربية، ولكن سوف يأتي ذلك في وقت قريب. إذن La Cour africaine des droits de l'homme et des peuples. هذا شعارها، وهو شعار معروف لدى جميع المحاكم وفيه الميزان. كمقدمة لهذا العرض أريد أن أعرض عليكم الخطة التي سأتبعها، وهي أن هذه المحكمة هي أولا محكمة، وهي ثانية محكمة إفريقية، وهي ثالثا محكمة إفريقية لحقوق الإنسان، وهي أخيرا محكمة إفريقية لحقوق الإنسان والشعوب. Donc il s'agit d'abord d'une cour, il s'agit ensuite d'une cour africaine, il s'agit
Troisièmement, d'une Cour africaine des droits de l'homme. Et il s'agit enfin d'une Cour africaine des droits de l'homme et des peuples. Ensuite, il y aura quelques propos conclusifs. Tout d'abord, je voudrais vous présenter le cadre normatif de la Cour africaine des droits de l'homme. Le texte de référence, c'est bien évidemment la Charte africaine des droits de l'homme et des peuples. Charte qui a été adoptée en 1981 par l'Organisation de l'Unité africaine, devenue par la suite l'Union africaine. Cette charte est un document extrêmement important, adopté donc le 27 juin 1981, qui est entré en vigueur avec une certaine lenteur, lorsque 15 États ont accompli les procédures de ratification. Elle est entrée en vigueur le 21 octobre 1986. Et elle a été par la suite ratifiée. C'est pratiquement l'un des rares instruments de l'Union africaine à être ratifié par tous les États membres. La charte africaine a été en effet ratifiée par les 54 États de l'Union africaine. Aujourd'hui, les États de l'Union africaine sont au nombre de 55, avec l'admission du Maroc au mois de janvier dernier, et nous espérons que nos frères marocains vont rejoindre les autres États africains en ratifiant cette charte. Mais la charte avait, en quelque sorte, excusez-moi le terme, une tâche congénitale, dans la mesure où le seul mécanisme de contrôle qu'elle a prévu a été la Commission africaine des droits de l'homme et des peuples, qu'on appelle la Commission de Banjul, parce qu'elle siège à Banjul, la capitale de la Gambie. Et cette commission est une commission qui n'a pas de pouvoir de décision. Elle n'a pas de pouvoir juridictionnel, bien évidemment, mais elle ne prend même pas de décision, elle prend des recommandations. Elle reçoit des communications de la part des individus ou des organisations, mais sur ces plaintes-là, elle ne fait que recommander. Cette insuffisance de la Charte africaine des droits de l'homme et des peuples a été comblée en 1998, lorsque le sommet de Ouagadougou, de l'Organisation de l'Unité africaine, a adopté le protocole à la Charte africaine des droits de l'homme et des peuples, que voici et que vous avez dans vos sacs. Ce protocole est entré en vigueur en 2004, le 25 janvier 2004, le protocole est entré en vigueur. Par la suite, la Cour a commencé à exercer ses compétences. Les juges ont été élus en 2006 et c'est à cette occasion que la Cour a exercé ses compétences et elle a pour siège Arusha en Tanzanie. Par conséquent, au mois de novembre dernier, 2016, je crois, nous avons fêté le 10e anniversaire de la mise en place de la Cour africaine des droits de l'homme. Je passe sur les compétences de la Commission africaine des droits de l'homme, mais je vous dis qu'elle existe encore et qu'en vertu du protocole, la Cour africaine des droits de l'homme et des peuples complète le travail de protection des droits de l'homme et des peuples. Il y a un rapport de complémentarité entre les deux institutions. Mais le cadre normatif ne s'arrête pas à la charte africaine et au protocole, mais il y a d'autres textes de référence qui sont tout d'abord l'acte constitutif de l'Union africaine, qui comprend un objectif, l'objectif H, qui est celui de promouvoir et protéger les droits de l'homme et des peuples conformément à la Charte africaine des droits de l'homme et des peuples et aux autres instruments pertinents relatifs aux droits de l'homme. Ensuite, l'Union africaine a adopté un certain nombre de conventions sectorielles, notamment
le protocole sur, relatif à la charte africaine des droits de l'homme et des peuples, relatif aux droits des femmes, qu'on appelle le protocole de Maputo, adopté le 11 juillet 2003 et entré en vigueur le 25 novembre 2005. Je signalerai que notre pays n'a pas encore ratifié ce protocole et que nous attendons avec impatience la ratification par la Tunisie de ce protocole, et à cet effet nous comptons sur la commission, sur le comité tunisien des droits de l'homme et des peuples pour que cela soit fait dans les plus brefs délais. La Tunisie en matière de droits des femmes aurait dû être la première à ratifier ce protocole. Ensuite il y a un document extrêmement important, celui-là ratifié par la Tunisie, la Charte africaine de la démocratie, des élections et de la gouvernance, adoptée le 30 janvier 2007 et entrée en vigueur le 15 février 2012. Et il y a aussi un certain nombre d'autres instruments, notamment relatifs aux réfugiés, aux personnes déplacées, aux jeunes, aux droits de l'enfant et du bien-être de l'enfant, etc. Voilà pour le cadre normatif très succinctement. Maintenant, intéressons-nous à la Cour. Comme son nom l'indique, c'est une Cour, c'est une juridiction. Et je n'ai pas besoin de vous faire des dessins pour savoir ce qu'est une Cour, mais cette Cour, comme je l'ai dit, en vertu de l'article 1er du protocole, elle est chargée, je vous le lis, ça c'est en anglais, Elle est chargée de la Cour, tenant dûment compte des dispositions du présent protocole, complète les fonctions de protection que la Charte africaine des droits de l'homme et des peuples a conférées à la Commission africaine des droits de l'homme. Comme je l'ai dit tout à l'heure, les premiers juges ont été élus par la conférence des chefs d'État et de gouvernement en janvier 2006. En juillet 2006, ils ont prêté serment devant la conférence des chefs d'État et de gouvernement. Ensuite, en novembre 2006, la Cour a tenu sa première session à Addis Abeba. À ce moment-là, c'était son siège provisoire. Par la suite, elle s'est installée à son siège actuel à Arusha, en République unie de Tanzanie. En juin 2008, la Cour a adopté son règlement intérieur provisoire en attendant qu'il y ait une coordination entre son règlement intérieur et celui de la Commission africaine des droits de l'homme et des peuples pour que précisément se réalise la complémentarité. En août 2008, la première requête a été reçue dans l'affaire Michelo Yogo Gambé contre le Sénégal. Et en décembre 2009, la Cour a rendu son premier arrêt. Évidemment, dans un premier temps, beaucoup d'arrêts ont été des arrêts de rejet en la forme, parce que les gens n'étaient pas encore habitués aux procédures, et il y a eu plusieurs requêtes qui ont été introduites contre des États qui n'avaient pas fait la déclaration. En juin 2010, la Cour adopte son nouveau règlement intérieur, harmonisé avec le règlement intérieur de la Commission africaine. Quel est le mandat de la Cour? La Cour, comme on l'a dit, elle complète et renforce la fonction de protection conférée à la Commission africaine des droits de l'homme. Elle interprète et applique la Charte africaine des droits de l'homme et des peuples. Elle aussi applique le protocole relatif à sa création et tout autre instrument pertinent relatif aux droits de l'homme ratifié par les États concernés. Et cela confère à la Cour une compétence matérielle extrêmement étendue. C'est-à-dire que sa compétence matérielle ne se contente pas de l'application de la charte ou des instruments africains seulement, mais elle peut aussi interpréter et appliquer les instruments universels, notamment les deux pactes internationaux sur les droits de l'homme, le pacte sur les droits civils et politiques et le droit sur les droits économiques, sociaux et culturels, à condition que, évidemment, l'État concerné ait ratifié ces conventions-là. La Cour se compose de 11 juges ressortissants des États membres de l'Union africaine à raison de deux juges par sous-région,
Les juges n'exercent pas leur fonction à temps plein, mais ils sont élus par la conférence des chefs d'État et de gouvernement pour un mandat de 6 ans, renouvelable une seule fois. Et une des exigences du protocole, mais aussi de la pratique de l'Union africaine, c'est la réalisation de l'égalité des genres. Et je peux vous dire que depuis le mois de janvier 2017, la Cour a réalisé la parité quasi complète. Elle ne peut jamais être complète vu que le nombre est un nombre impair. Mais il y a aujourd'hui 5 juges femmes, 5 juges hommes, plus un président qui est pour le moment un homme, mais qui réalise évidemment l'unité de l'ensemble. Le bureau de la Cour est composé d'un président, d'un vice-président, qui sont élus par la Cour elle-même pour un mandat de 2 ans, renouvelable une seule fois. Le président exerce ses fonctions à plein temps, donc il est à Arusha pour tout le temps. Qui sont les justiciables qui ont qualité pour saisir la Cour au contentieux? Il y a tout d'abord, et cela est prévu par le protocole lui-même, il y a la Commission africaine des droits de l'homme et des peuples, et cela est un avantage, cela est une originalité, dans la mesure où, dans certains cas, notamment lorsque l'État n'a pas souscrit à la compétence individuelle de la Cour, on peut passer par la Commission africaine. C'est ainsi, par exemple, que dans une affaire qui a été soumise par Seif El-Islam El-Gheddafi devant la Commission africaine des droits de l'homme et des peuples, la Commission ayant échoué à faire appliquer son ordonnance portant mesures provisoires, a déféré l'affaire à la Cour. Dans cette affaire, la Cour a pris 2 ordonnances de mesures provisoires et a prononcé une affaire au fond qui a conclu à la violation d'un certain nombre de droits par la Libye concernant le procès équitable, concernant les conditions de détention, concernant l'absence de soins médicaux, etc. Ensuite, il y a l'État parti qui a saisi la Commission africaine des droits de l'homme, l'État parti contre lequel une plainte a été introduite, l'État parti dont les ressortissants est victime d'une violation des droits de l'homme, et aussi les organisations intergouvernementales africaines, et enfin les individus et les ONG, mais à condition que l'État en question ait accepté la clause de l'article 34, paragraphe 6 du protocole, déclaration d'acceptation de la juridiction de la Cour pour ces genres de requêtes. Mais la Cour a aussi un mandat consultatif, comme plusieurs autres juridictions internationales, par exemple la Cour internationale de justice ou la Cour européenne des droits de l'homme en vertu du protocole numéro 16. La Cour exerce une compétence consultative, c'est-à-dire qu'elle rend des avis consultatifs, et je dis bien des avis consultatifs, donc qui n'ont pas l'autorité de la chose jugée comme les arrêts, qui sont simplement une interprétation, disons, autorisée des textes sans plus, et ont qualité pour s'adresser à la Cour ou consultative tout État membre de l'Union africaine, tout organe de l'Union africaine et toute organisation africaine reconnue par l'OUA, c'est-à-dire l'Union africaine. Et je dois vous avouer que cette dernière disposition nous pose problème. Organisation africaine reconnue par l'Union africaine. Par exemple, la Cour a été saisie au consultatif par le comité d'experts sur les droits de l'enfant et le bien-être de l'enfant, mais la Cour n'a pas pu donner son avis consultatif dans la mesure où elle a considéré que ce comité d'experts n'est pas une organisation africaine reconnue par l'Union. Mais dans son avis consultatif, la Cour a en quelque sorte fait preuve de dépassement dans la mesure où elle a recommandé dans son avis consultatif que la conférence des chefs d'État et de gouvernement adopte un amendement du protocole et inclut le comité d'experts parmi les entités susceptibles de saisir la Cour. Et cela a été fait, cela est en cours de finalisation, et donc dans un avenir proche, on l'espère,
le comité d'experts pourra saisir la Cour au consultatif. La Cour rend des arrêts, bien sûr, des arrêts, donc des décisions juridictionnelles. Ce sont des arrêts définitifs, ne pouvant faire l'objet d'appel. Ils sont rendus à la majorité des juges siégeant en l'affaire, étant précisé que le quorum est de 7 juges. En deçà de 7, la Cour ne peut pas siéger, ne peut pas délibérer. Et selon la tradition qui existe dans les juridictions internationales, dans chaque arrêt, nous avons joint à l'arrêt les opinions dissidentes des juges qui ne sont pas dans la majorité, mais aussi les juges qui sont dans la majorité peuvent exprimer des opinions individuelles, soit pour préciser le raisonnement de la Cour, soit pour marquer leur différence quant au raisonnement, mais leur adhésion au résultat. Les arrêts sont obligatoires. L'article 30 du protocole nous dit « Les États parties au présent protocole s'engagent à se conformer aux décisions rendues par la Cour dans tout litige où ils sont en cause et à en assurer l'exécution dans le délai fixé par la Cour. » Voilà une disposition importante. Dans chaque décision, la Cour impartit à l'État défendeur des délais pour exécuter les décisions que la prise. Par exemple, soit le changement d'une législation, soit les dommages et intérêts qu'elle doit servir aux requérants, etc. Ces arrêts sont transmis à tous les États membres, à la Commission de l'Union africaine, et ils sont notifiés au Conseil exécutif. Le Conseil exécutif de l'Union africaine, composé des ministres des Affaires étrangères, qui veille à leur exécution au nom de la conférence. Et la Cour établit chaque année un rapport qui fait état des cas où un État n'a pas exécuté les arrêts de la Cour. C'est ainsi, par exemple, c'est un exemple parmi d'autres, dans l'affaire que j'ai citée tout à l'heure, Commission africaine de droits de l'homme et des peuples contre Libye, nous avons remarqué lors de la première ordonnance en portant mesures provisoires que la Libye n'avait pas exécuté l'ordonnance. Donc un rapport a été fait au Conseil exécutif et à la Commission et à la conférence des chefs d'État et de gouvernement, et les chefs d'État et de gouvernement ont invité la Libye, dans une décision du sommet, à exécuter et à faire rapport à la conférence. La Cour a rendu jusqu'à maintenant une trentaine d'arrêts au fond, je dis bien des arrêts au fond, dont certains sont très importants, je le dirai tout à l'heure. Par exemple, dans ces arrêts, nous avons l'arrêt Mitikila contre Tanzanie du 14 juin 2013. C'est un arrêt qui est relatif à une disposition du code électoral tanzanien empêchant les candidatures indépendantes, non partisanes. Et la Cour a estimé qu'il s'agissera d'une discrimination et d'une entrave au droit de participer aux affaires publiques de l'État, et elle a ordonné à la Tanzanie de changer son code électoral, ce qui a été fait, donc c'est un bon cas d'exécution. Nous avons par exemple l'affaire Zongo contre Burkina Faso du 28 mars 2014, un arrêt très important. Il s'agit d'un journaliste burkinabé qui a été assassiné, et la responsabilité de l'État a été reconnu dans cette affaire, et on a conclu à la violation d'un certain nombre de droits garantis par la Charte africaine des droits de l'homme et des peuples, notamment le droit à la vie, le droit à la libre expression, la liberté de la presse, etc. Et puis il y a eu par la suite un deuxième arrêt qui a prononcé des dommages et intérêts à la charge de l'État burkinabé, et là aussi nous avons un bon taux d'exécution. Je ne vais pas vous passer toute la jurisprudence de la Cour, elle est disponible sur le site de la Cour, mais pour vous dire que généralement la plupart des affaires, disons 80% des affaires, tournent autour de la question du procès équitable. Mais pas seulement, nous avons des affaires importantes, par exemple APDH contre Côte d'Ivoire, arrêt qui a été rendu, qui est relatif à la composition de la commission indépendante pour les élections en Côte d'Ivoire. Et ici, la Cour
a conclu que cette commission n'était ni impartiale ni neutre. Par exemple, dans l'affaire, elle n'a pas été encore jugée, mais nous avons été saisis d'une affaire qui est relative aux droits des indigènes, des populations indigènes, et je pense que l'arrêt sera rendu d'ici la session prochaine. Jusque-là, comme l'a dit M. le Président tout à l'heure, la Cour a été saisie de plus d'une centaine d'affaires. Nous avons à peu près 90 affaires qui sont encore pendantes. La Cour aussi peut prononcer des ordonnances portant mesures provisoires, qui, comme toutes les ordonnances portant mesures provisoires, c'est en cas d'extrême gravité, et ce sont des ordonnances qui ne préjugent pas du fond. Les avis consultatifs, aussi je passe très vite, ce sont des avis consultatifs, c'est-à-dire qu'ils ne lient pas l'autorité ou l'union qui les demande. 4 avis consultatifs ont été rendus jusqu'à maintenant, et 12 demandes d'avis sont encore pendantes. Maintenant, il y a une question extrêmement importante qui concerne les conditions de recevabilité. Lorsque un État a souscrit à la clause facultative permettant aux individus, aux ONG de saisir la Cour, bien évidemment, il ne faut pas croire que tout individu va s'adresser du jour au lendemain à la Cour. Il y a un certain nombre de conditions qui sont posées par l'article 56 de la Charte africaine des droits de l'homme. Elles sont au nombre de 7 et elles sont reprises par le règlement intérieur de la Cour. Mais peut-être la plus importante des conditions de recevabilité, c'est que la demande, la requête adressée à la Cour doit prouver que le requérant a épuisé toutes les voies de recours internes, où il doit prouver qu'il y a eu un prolongement anormal et manifeste de ses recours. Et là, la Cour a un pouvoir discrétionnaire pour voir si ce délai est un délai raisonnable ou non. Deuxièmement, c'est une Cour africaine. C'est une Cour qui, comme l'a dit le Président tout à l'heure, a été dans le cadre de l'organisation de l'unité africaine, aujourd'hui Union africaine, donc c'est une Cour régionale. 30 États jusque-là ont ratifié le protocole, alors que 8, maintenant 9 avec la Tunisie, ont fait la déclaration relative à l'article 34, paragraphe 6. C'est l'un des défis les plus importants qui est devant la Cour, et c'est ce qui explique nos missions de sensibilisation. Nous avons été la semaine dernière en Égypte, où nous avons essayé de sensibiliser le gouvernement égyptien à la nécessité de ratifier le protocole. L'Égypte n'est même pas partie au protocole. Et j'espère que cela sera fait pour que l'Égypte rejoigne les autres États d'Afrique du Nord qui ont tous ratifié le protocole. Le financement de la Cour est un financement exclusif de l'Union africaine. Pour notre budget de fonctionnement régulier, la Cour n'accepte aucun financement extérieur, et cela pour préserver sa neutralité et son impartialité, mais elle exerce aussi, elle a un certain partenariat, notamment avec la GIZ et l'Union africaine, pour des programmes ciblés, mais pas du tout en ce qui concerne le fonctionnement régulier. Des rapports périodiques sont présentés à l'Union africaine quant au fonctionnement de la Cour. C'est une Cour, troisièmement, africaine des droits de l'homme, c'est-à-dire que, comme on l'a dit tout à l'heure, elle a une compétence d'attribution qui est la violation de la Charte africaine des droits de l'homme, les droits civils et politiques, les droits économiques, sociaux et culturels, et tout autre instrument pertinent des droits de l'homme ratifié par l'État concerné, comme le pacte international sur les droits civils et politiques ou le pacte international sur les droits économiques, sociaux et culturels. Et je dois ici préciser, vous le savez sans aucun doute, que la Charte africaine des droits de l'homme est le seul pratiquement instrument international où nous avons à la fois les droits civils et politiques, les droits économiques, sociaux et culturels, les droits des peuples
Ça, c'est la caractéristique principale de l'achat. Mais aussi, nous avons des articles quant au devoir de l'homme, ce qui n'est pas habituel dans un instrument international relatif aux droits de l'homme. La Cour est compétente aussi en matière de droits des peuples. Vous la voyez là, la Cour siégeant en séance publique. Par exemple, nous avons le droit à l'égalité des peuples, le droit à l'autodétermination, le droit à la disposition des ressources naturelles, le droit au développement économique, social et culturel, le droit à la paix, que vous savez, ce sont les droits qu'on appelle les troisième génération, le droit à l'environnement sain, et qui posent bien évidemment des problèmes parfois inextricables d'interprétation. Qu'est-ce que le droit à l'environnement sain? Évidemment, on attendra la jurisprudence sur cela. Vous voyez là la Cour lors de la session. Alors pour conclure, j'ai peut-être un peu trop long, je dois vous signaler que avant même l'entrée en vigueur du protocole, l'Union africaine a adopté deux protocoles additionnels. Le protocole de Sharm el-Cheikh du 1er juillet 2008 qui fusionne une autre cour prévue par l'acte constitutif de l'Union africaine avec la Cour africaine des droits de l'homme. C'est la Cour africaine de justice, qui est une cour qui tranche les différends entre les États membres et l'organisation ou entre organes de l'Union africaine. Et le protocole de Sharm el-Cheikh a fusionné cette cour avec la Cour africaine des droits de l'homme, qui est devenue la Cour de justice des droits de l'homme et des peuples, la Cour africaine de justice des droits de l'homme et des peuples. Ce protocole n'est pas entré en vigueur. À ce jour, il a été signé seulement par 3 États et a reçu 5 ratifications. Il en faut 15 pour qu'il entre en vigueur. Ensuite, on ne s'est pas arrêté en si bon chemin, mais il y a eu un deuxième protocole, le protocole de Malabo, portant amendement du protocole portant statut de la Cour africaine de justice des droits de l'homme, adopté le 27 juin 2014. Alors ce protocole, non seulement il réitère la fusion de la Cour africaine de justice et de la Cour africaine des droits de l'homme et des peuples, mais ajoute à cette Cour un pan de compétences extrêmement important, qui ce sont les compétences criminelles, ce sont des compétences pénales en matière de crimes graves, comme le crime de génocide, le crime contre l'humanité, le crime de guerre, le crime d'agression. Il y a 12 chefs de compétences. Et ce protocole a un peu une histoire très marquée, dans la mesure où il a été adopté à un moment de confrontation entre l'Union africaine, certains États de l'Union africaine, et la Cour pénale internationale, dans la mesure où l'Union africaine a jugé que la Cour pénale internationale était une cour impartiale, qu'elle n'avait d'affaires que contre des États africains, contre des chefs d'États africains, et donc on est entré dans une confrontation. Lors du dernier sommet de l'Union africaine à Addis Abeba, les États africains semblent avoir fait une certaine marche arrière, dans la mesure où un certain nombre d'États, dont la Tunisie, se sont opposés à toute décision collective qui engage l'ensemble des 54 États africains. Et on dit chaque État est libre de se retirer du statut de roi, mais on ne peut pas imposer à l'ensemble des États d'avoir une attitude pareille. Ce protocole de Sharm el-Cheikh a reçu 9 signatures et 0 ratification jusqu'à maintenant. C'est vous dire que son entrée en vigueur n'est pas pour demain. D'après ce protocole, la Cour sera divisée en 3 sections. La section des affaires générales, la section des droits de l'homme et des peuples, c'est-à-dire l'actuelle Cour, et la section du droit international pénal, qui reproduit plus ou moins le modèle de la CPI. Voilà, je vous remercie infiniment et vous m'excuserez d'avoir été un peu...